ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelhan ullu, awiḍwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tribli pasi aminu, anef ad tt-ixelleṣ kuku, d apuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abenda yerri ɣur Samu, Wahab, Suɛad d akut Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. I tura keččini ur tettaǧǧaḍ ara imdanen ad ṭṭsen? Wagi i k-id-ifabrikin akka, yettban yennuɣ deg yiḍes. Acu tura dagi? Bismillah. Yefka-yi-d akadu Muḥ Waɛmer. A Si Rabeḥ, a Si Rabeḥ, ax akadu, d acu d-iruḥ? Acu tura dagi? A Rebbi, leɛnaya-k, efk-iyi-d lkuraǧ. Ansi tura ad tebduɣ? Aw, déjà yekker. Awah, kuku-nneɣ ma yekker zik, sik tella ccufa. Wa kuku! Wa kuku! Ad yečč Rebbi allaɣ-ik. Acu tettaẓiḍ? Waf, dagi telliḍ? Aha, aql-i di berra. I twaliḍ, aql-i zdat-k. Acu-tt akka tnaɛurt-agi diɣ i ɣ-d-tewwiḍ ass-a? Sraḥeɣ-tt-id di texxamt. Tettban tettmačča, ah? D ay tessneḍ, ḥala lmakla. D akadu i d-wwin. Akadu? Awi-d akka tnelli, awi. Ah, rǧu, wa. Nekkini aql-i 3 swayeɛ dagi. Ur sɛiɣ ara lkuraǧ amek ad tt-nniɣ, keččini awi-d kan. Nekkini a ba infel deg-i lkuraǧ ass-a. Yella, yella. Awi-d akka. Ah oui, ma d lmakla, tesɛiḍ lkuraǧ. Axeddam ulac. Ah, a ba. D acu diɣen ad d-igan axeddam ar tkadut-agi-inek? Aha ziɣ, awi-d akka ad tt-nelli. Rǧu, anwa d-yusan? Balak ḥader. Ɛyiɣ. S leɛqel, amin. Nekk ad tili d nekk, ur ttagad. Ḥader a mmi. Ḥader iman-ik a mmi, amar d lbumba ad teṭṭerḍeq fell-aneɣ. Ava, eǧǧ-iyi ad concentriɣ, ḥwaǧeɣ la concentration. Xuya, ur tqelliq ara, ur tqelliq ara. Fliksiɣ-d ass-agi lkuraǧ, a fliksiɣ-d. Ḥader. Barka ur snuffus ara. Yerna bɣiɣ ad mmteɣ, mmteɣ. Mazal la relève. Silya, Wahab. Wagi, lḥayawan neɣ d ttejra? Ad k-yexdeɛ Rebbi a Muḥ Waɛmer. Tessexlaɛeḍ-iyi, tessuli-yi-d la tension. Ha? Ɣef ttejra n ttmer. Muḥ Waɛmer, di leɛnaya-k a baba, si melmi teẓriḍ laẓ ittak-d lqut? Di leɛnaya-k ɣur-k ad tuɣaleḍ ad iyi-d-tessawleḍ ɣer les cadeaux am wigi, ha? Aql-i ruḥeɣ. Ttejra n ttmer. Baba, ad k-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ad tt-neẓẓu. Asmi ara timɣur, ad d-tefk ttmer, ad nuɣal ad neznuzuy. Wellah ar d ṛṛay a Amin. Wellah ar d ṛṛay. Ass-a, ruḥ awi-d tabettit ad tt-neẓẓu. Ruḥ, ruḥ! Ala a baba, mačči di tbettit. Ad tt-neẓẓu di tbidut, mi meqqret, ad tt-neqqel ar tbettit, tabettit-nni ad tt-nsers deg ubalkun. Twalaḍ a mmi? Ad ruḥeɣ ad awiɣ tabidut. Ruḥ! Allah, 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 Allah! A lxir i d-ikcem ar s axxam. Oh! Allah, Allah, Allah ibarek, Allah ibarek. Ma k-d-ini Rebbi anɛam, anɛam. Ḥaca ttmer i ixuṣṣen deg uxxam. Oui. Bon, attan 6:30, ad steɛfuɣ cwiya, ad beddleɣ, ad ɣriɣ direct akked feuilleton. Mamec akked lweqt-im akk. Oui, ça va, i kemm? Ha, tewweḍ-d ajdid? Ha, les parfums. Acḥal swan? 15 000 dinars yiwen. Ben, j'espère l'importation, hein. Ihi dɣa. Muqel ǧi sin. Même le maquillage tewwiḍ. Super, ihi. Ẓer amek ǧi le gloss-nni m-d-nniɣ la dernière fois. Donc, les deux parfums, le gloss. Lexlaṣ, ẓer amek mi d-kecmen iṣurdiyen ad nruḥ. Akka. C'est très gentil, ṣaḥḥit. Ečč aqerru-m, teččiḍ yakk iṣurdiyen-iw. Yeɛfu Rebbi a Muḥ Waɛmer. Alḥemdullah ya Rebbi. Hata hava. Ma k-ceggɛeɣ. Ad d-tiniḍ keččini i tt-iṣenɛen. Awa hava, aṭas i ufiɣ, mbeɛd ḥeṣleɣ anta ad d-xtireɣ. Awa tamezwarut. Hatta ihi. Bon, tagi tura qqaren tadebbuzt-agi ad tt-nerr deg wakal. Tagi-agi, c'est normal. Aywa. Ziɣ teɣriḍ a baba. Acu-tt lluɣa-agi a baba? Aha tura berka. D tarumit neɣ d tamkawit? Ṭṭef kan akka. Yesɛa leɣbar? Yesɛa kullec, akka, wwiɣ-d kullec. Aywa. Ṭṭef akka. Ini-d besmellah. Besmellah. A baba. Lameɛna ɣur-k, asmi ara nerbeḥ i yi-txedɛeḍ, ad d-tiniḍ ad awiɣ kullec weḥd-i. Axaṭer ulac laman deg icriken n tura. Walu kan yesɛa cclaɣem. Aha tura ma d-yella ad s-nsemmi. Rnu-yas, rnu-yas. Voilà, ça va, leɣbar yelha. Acu tebɣiḍ daɣen kemmini mi cukk d lweqt-im akk? Allô? Oui, acu daɣen? Amek? Twekleḍ-iyi Rebbi-inek? Oui, tagi c'est la meilleure. Mi kemmini weḥd-m, ha? Ayɣer i kem-ssufɣeɣ deg uxxam nekkini? Mi mačči d nekk, ha? Irbeḥ-ikem-id di lqanun, mais c'est pas de ma faute. Asmi tekkateḍ argaz-im, ur tḥebbreḍ ara. Tura i d-tessawaleḍ i nekkini. Anda terriḍ? Ah, s axxam-nneɣ waqila. I kemmini t'es pas normal, ha? Aya, c'est bon, c'est bon, sɛiɣ lweqt, ṣaḥ. C'est pas possible. Asmi tekkat argaz-is, ur tḥebber ara anda terr, tura i d-tsawal i nekkini. De toutes les façons, le métier-agi n l'huissier de justice, siwa dɛawi n ccer i nerbeḥ, d ayagi. Telha, telha, ulac akk d acu ara s-ternuḍ akk. Aywa. Arǧu. Acu-t ubuḥbil-agi la txeddmem? Ad twali. Ttejra n ttmer. Wala ar yeɣli-d rrbeḥ deg uxxam-agi. A wagi d apruji. Ad tuɣalemt i yi-tessawalemt Amin bu ttmer. Ad k-ssawaleɣ Amin bu qesmar. Ya xaṭi, ayi. Amin bu xeṣṣar. Kif kif, bu qesmar, bu xeṣṣar. Voilà. Ila ma d tazayt n ttmer daxel uceqquf ad teẓẓum, ad truḥem ad teẓẓum deg ujardin. Ih, d ṣṣeḥ, ad tt-neẓẓu d'abord di tagi, ma tettimɣur, ad tt-nerr deg ujardin, c'est normal. Imi akka d-kecmeɣ di tewwurt fell-as à part ferḥeɣ. Nniɣ-as ad teẓẓu cwiṭ ijeǧǧigen, ad ncebbeḥ akk ṭṭbaqi-agi. Ziɣ cemma cemma tettakeḍ-iyi-d la preuve belli ur temɛineḍ ara. Ayɣer a Zahi? Ma xeddmeɣ lḥaǧa, tessexṣareḍ nniya, ay. Ssexṣareɣ-ak nniya? Wagi, ttejra n ttmer, tazdayt n ttmer, ur tt-tteẓẓun ara medden dagi ɣur-neɣ. Asemmeḍ lḥal ur tettak ara. Tteẓẓun-tt di ṣṣeḥra. Ih, ẓriɣ, ad tt-ẓẓuɣ di lpu-agi, ma tettimɣur cwiṭ, ad tt-nerr di tebḥirt. Dagi ẓriɣ, dagi qqaren-as les dattes. Ma teẓẓuḍ deg ubiṭun ad temɣi. Ah oui, deg ubiṭun, ah. Voilà. Arǧu a maman, a papa. Lbiṭun deg uqerruy-ik i yella. Ṣaḥḥit a yelli. Ṣaḥḥit a Samiya. Atan tesxeṣrem-iyi-d nniya. Ṣaḥḥit a yelli. Kemmel, kemmel, ɛawed. Dagi akk i tellam. Ah, slama a Silya a yelli. Baba, ay yebɣa ad yeẓẓu tibḥirt n ttmer, yerna deg uṣalun. Am hwa-yaɣ ad d-nawi même ileɣman ar da. Awer tawḍeḍ! Tuɣem tannumi d rrbeḥ, xaṭer. Acu i txeddmem? Ah, twaliḍ, a Silya a yelli, ad neẓẓu, ẓriɣ tagi. D Muḥ Waɛmer ameddakel-iw i tt-iceggɛen. Tagi d ttejra n ttmer. S trumit qqaren-as les dattes. Ṭṭef akka. Acu ka d-uɣaleɣ? Ruḥ a yelli, ruḥ. Neɣ a Ṛebbi, terniḍ anect i tesneɣleḍ akk annect-agi n wakal, ah? Xaṭer kečč i yettseyyiqen. Ah, ya Zahi, ya Zahi. Ɣileɣ ad d-tiniḍ. Acu t-yuɣen tura? Ay, ay, lliɣ zut cciṭan, umi d-tewwiḍ daɣen ajenwi-nni kemmini? Ah, mačči d nekkini, d baba i tt-id-yewwin, ah. Kkes-iyi lecɣal-ik. Err-iten ar din. Ṣubb-it. Ax. Acu, a Sidi? Aẓ akin tura, aẓ-d. Aql-i. Kkes, ad ken-ikkes Ṛebbi. Acu ad texdem akka? Ur ẓriɣ. Acu a Sidi? Awi-d. A Sidi. Efk-it! Ih, armi d tura i fehmeɣ. Acu ad txeddmeḍ? Axaṭer wagi fell-ak kan i tteẓẓun. Win i wwiḍ ur tteẓẓun ara. Ih, atan dagi ur tkupp ara. Lḥaṣin ad d-tasa wi tgezzem. Acu-t wagi? Ha-t-an a baba. Iruḥ upruji-nni kan akka. Aɣufiɣ aminu. Susem tura keččini, nefhem acu i txeddem tagi. Ay, ax, ečč-it. Yettriḥi am zzit-nni taqesḥant yeqqimen deg ucbali. Ala, a yelli nekk ur tetteɣ ara wagi, ax akinna. Minu, ečč-it. Kini, ečč. Tebɣiḍ ad yi-tdibarasiḍ? Nekk maɛlic ma mmuteɣ, d yemma kan tesɛa la pension. Ur mmuteɣ ara. Yelha. Rnu-yi-d a Susa, rnu-yi-d, telha. Ɣasan. Lgug ssneɣ-t. Wagi, ccɣel tiqerɛatin-nni, les jus d'orange i ttawiɣ-d. L'ananas. Wagi d l'ananas. L'ananas. Ṣafi, wagi umi qqaren l'ananas. Rnu cwiya, Sidi Aydi. Dayen a baba, wagi d amur-iw akked amur n Kuku. Tesɛiḍ lḥeqq a yelli. Ɛṭik-m ṣṣeḥḥa mi tettxemmimeḍ ɣef Kuku. Nniɣ-ak, nekkini tura ad kkreɣ. Fiḥel ma rniɣ-ak-d awal n zzayed. Ruḥ kan ddem-d l'aspirateur-nni. Respiri akk akal-agi tesseɣliḍ ɣer lqaɛa. Tfehmeḍ? Waǧu. Tesliḍ-as d acu i k-d-tenna Rita? Abali tesɛiḍ. Heggi-d kan anzaren-ik ad terrispiriḍ akal-agi-ni. Neɣ ma ulac ad k-teẓẓu berra. Wamma ma deg uṣalun ad k-teẓẓa, tesɛiḍ zzher. Tagi d taḥeqranit. Am keččini a Minuc am yemma-k. Ah, ma tkemmel akka, a Samiya, ad t-nseṭṭel, et puis c'est tout, une fois pour toutes. Rnu-d kan cwiya. Ay axxam yerwan. Teččam teṣdem, teqqimem teṣdem. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, a wi ṛwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tribli pasi aminu, anef ad tt-ixelleṣ Kuku, d apuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abendayer ɣur-s a Muwahab, Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay.